Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere doğal ve detaylı bir şekilde fırın temizliği nasıl yapılır onu videosunu çektim. Öncelikle işe kapağı çıkarmakla başlıyorum. Çünkü kapağını çıkarttığım zaman hem aradaki yemek artıklarını temizlemiş oluyorum, hem de içini daha rahat bir şekilde temizliyorum. Şimdi kapağının arasındaki mandalları yukarı doğru kaldırarak kapağı rahat bir şekilde çıkarttım. Daha sonra içindeki telleri yukarı doğru hareket yaparak kolay bir şekilde çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çıkıyor. Siz de çıkarabilirsiniz. Daha sonra 2 tatlı kaşığı karbonatım var. Ve bir bütün limonun suyu arkadaşlar. İkisini birlikte karıştırdım. Temizliğimi bu iki karışımla yapacağım. Şimdi karışımım hazır oldu. Fırını silmek için bir tane yumuşak bir süngere ihtiyacımız var. Yani çizmeyen bir sünger olması gerekiyor. Benimkisi inox süngeri, çizmiyor arkadaşlar. Çok fazla bastırmadan yavaş yavaş fırının her yerini ovaladım. Eğer sizin çok fazla inatçı yağ lekeleriniz varsa fırını silmeden önce bir 15-20 dakika çalıştırın. Yani fırınız ısınsın. Daha sonra silme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi her yerini güzel bir şekilde ovalıyorum. Daha sonra birazcık ben beyaz sirke ekliyorum. Beyaz sirke hem dezenfekte ediyor fırının içine, hem de bu karbonatın tortularının daha kolay çıkmasını sağlıyor. Çünkü karbonatta tortu olduğu için böyle beyaz beyaz izler kalıyordu. Eğer sirke eklerseniz, yani sirke birazcık dökerseniz o tortuların gittiğini göreceksiniz. Önce ıslak bir bezle kabasını alıyorum. Daha sonra kuru bezle silme işlemini bitiriyorum. Arkadaşlar, özellikle fırın temizliğinde ve buzdolabı temizliğinde lütfen doğal temizlik yapmaya özen gösterin. Karbonat, sirke ve limon çok güzel bir temizleyici. Kimyasal kullandığınız zaman ne kadar silerseniz silin, o artıklar ister istemez yemeklerinize hava yoluyla temas ediyor. Bu da size hastalık olarak geri dönüyor. Lütfen yani fırında ve buzdolabında özellikle kimyasal kullanmamaya çok özen gösterin. Gerçekten direkt gıda olarak alıyoruz vücudumuza. Bütün hastalıklara davetiye çıkartabilirsiniz. Bu da size nacizane bir uyarı. Arkadaşlar, şimdilik konuşmamı bitiriyorum. Video devam edecektir. İyi seyirler. Videoma buraya kadar izlediyseniz yorum atmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.